Merci et bonjour à tous. Heureux de vous retrouver encore ce vendredi sur la place publique et commenter les temps forts de l'actualité de cette semaine qui s'achève. Notre invité aujourd'hui, c'est monsieur Abdou Ali Mlanao. Abdou Ali, c'est le prénom, secrétaire à la coordination, devenu une direction collégiale à trois du Parti socialiste pour mener à bien la reconstitution du parti. Merci, monsieur Mlanao, de répondre à notre invitation. Je vous remercie. Karibu. Siti, il convient peut-être de rappeler certaines choses. Oui, à ceux qui nous suivent, que ce soit en radio ou en télé, qu'une fois nous allons aborder, le vendredi est réservé à des thèmes précis. Donc, au moment où nous serons sur un thème, par exemple sur la crise aux Comores, vous avez le droit d'appeler, hein, comme tout le temps, et de poser des questions sur la situation aux Comores, ou peut-être même les conséquences sur notre département. Mais une fois qu'on aura changé de thème, qu'on passera à autre chose, il ne faudra pas revenir en arrière, sinon ça nous fait des allers-retours et on ne sait plus trop après comment se situer. Voilà. Voilà, comme cela, tout le monde pourra se retrouver et cela permettra de mieux utiliser le temps qui nous est imparti pour aborder le maximum de sujets dans ces 40 minutes d'émission. Pour rappel, peut-être le numéro, vous allez appeler au 02 69 60 01 01 ou envoyer vos questions par SMS au 06 39 69 67 67. Marahaba mengi, Siti, marahaba watukufu, pvo mwapvendza mtsawe tsena leo, la première radio na télé, mana tangazo lini lisenda harumwa zombo zizo zo mbili. Leo pvani harumwa libandza la daula, place publique, ritsodja rongowe, harumwa shandza hari, rimkaribisa, ile rirongowe pia zapvira mfumo unu rakanao, zi muhimu. Rimkaribisa de bwana Abdou Ali Mlanao, mwandzishi jimla mzamani, ashapvihao na mingiliano na urengeleza shama ya masosialisti leo pvani, isihirwa direction collégiale. Atsoreledza tsi hale pvani mana ya pvapvo, pvwa watru wararu ndo walio moni pvapvo, wapvingao eshama, halafu marahaba, ha mara yangina pvo wakubali uwaswili harumwa lini tangazo latru. Marahaba, Ismail. Hau nahanidza warivulikiao, tsena waringaliao amba watsodjua wahire harumwa 02 61 60 01 01, au wapvele masuala yao ha ndzia za SMS, 06 39 69 67 67, tsena hau shadidisha amba makatera hadisio, ha mfano, zini zipvirao masiwa ya Komoru, mtru ahirao na dzise suala yapatana na ile rihadisio, be mtru asha rudi nyuma, mana pvale risimenya litangazo, amla pvapvo karishio tsena amba pvale rimi hapvi au hapvi. Au hapvi, halafu tsena yo ulatsa wakati. Nde risisho amba rina dakika 40 tu za ufanya tangazo lini, rishinde rirongowe nyengi, rielewe nyengi uhusu maesha ya shimaore, na ufanya namna amba risidzipare pvondze be trongo za shihatru rike hashiri ndjema ndjema, rizidunge. Alors, avant de voir les thématiques retenues dans cette émission, est-ce que le Parti socialiste, monsieur Abdou Ali Mlanao, est-ce que, à l'image de ce qui se passe en métropole, c'est également ce qui se passe à Mayotte ? C'est-à-dire que le parti est complètement disloqué. Disloqué, je ne dirais pas trop, mais en effet, c'est vrai que le parti a pris un grand coup, comme tous les partis d'ailleurs, c'est pas seulement les socialistes, hein, mais tous les partis au jour d'aujourd'hui, depuis 2017, tous les partis ont pris un grand coup. Après le passage de la vague Macron. Après le passage de la vague Macron, les marcheurs ont marché dessus, sur tous les partis. Mais on a l'impression que le Parti socialiste est beaucoup plus atteint que les autres. Je ne dirais pas, c'est tout simplement parce que c'était le Parti socialiste qui était au pouvoir à l'époque. C'est pour ça que ça a marqué le coup. Mais les autres n'ont pas été épargnés non plus. Le pouvoir use. Voilà, c'est un peu l'usure du pouvoir parce que quand même ces 20 dernières années, c'était le Parti socialiste qui a dominé la politique française. Donc là, cette chute-là, ça a marqué tous les esprits. Oui, alors, à qui la faute ? À qui la faute ? Macron, les frondeurs ou celui qui était, disons, sur le fauteuil de la magistrature suprême, François Hollande, pour ne pas le nommer ? En fait, la faute est à tout le monde et à personne, en fait. Parce qu'on a vu venir quand même, quand il était passé là, le premier secrétaire l'année dernière, en fait, c'était en fin 2016, je l'avais prévenu qu'en fait, l'opinion publique de la société française était un peu, en fait, les objectifs et les, comment on appelle ça, les fondamentaux des partis, pas seulement du Parti socialiste, hein, les fondamentaux du parti étaient dépassés, qu'il fallait justement rénover, s'adapter à la conjoncture actuelle, ce qui n'a pas été le cas, aussi bien à droite qu'à gauche, hein. C'est pour ça que tout le monde a été balayé, parce que l'opinion publique aspire à autre chose, alors que les partis sont restés dans leur carcan d'antan. Et donc, ce qui fait que Macron, il a pu voir la tangente et ça, c'est allé très vite, hein. Il a suffi qu'il se manifeste. 6 mois après, il a été élu haut la main président de la République. Parce que c'est ce que le peuple attendait. Maintenant, est-ce qu'il va arriver à répondre ? À contenir, oui. Ça reste encore à prouver et à voir. Mais par contre, en revenant au Parti socialiste, en fait, c'est ce qui se passe aujourd'hui. C'est que, bien sûr, ça a chamboulé tout le monde, hein, l'arbre est tombé, donc toutes les branches vont partout. Et là, nous, et surtout chez nous ici, on essaie justement d'analyser effectivement la situation, d'analyser la société mahoraise. Alors, justement, puisque nous revenons chez nous, y a-t-il eu des départs ? On sait que le sénateur Tani est un marcheur aujourd'hui. Ramlaté Ali, pareil, qui était membre du Parti socialiste. C'était notre candidat qu'on a investi. C'était nos candidats qu'on avait investis effectivement en 2017. Et qui reste dans le parti maintenant ? Il reste des miettes, comme on dit. Mais c'est pas pour autant qu'on baisse les bras. Mais c'est vrai que nos ténors sont partis. De commun accord, il n'y a pas eu de dégâts, enfin, des discussions houleuses. Parce que, en fait, nous, on se dit, on fait de la politique pour Mayotte. Donc, si c'est pour le bien de Mayotte, il n'y a pas de raison de se tirer dans les pattes. Il y en a d'autres, hein, des poids lourds, hein, du parti. Je pense notamment à Ibrahim Aboubacar, l'ancien député. Ibrahim Aboubacar, il n'est pas parti, il est là. Bon, il a pris un peu de recul, mais il est là. Il n'est pas parti. Il y a Nao, vous-même. Voilà, je suis là. Il y a d'autres camarades aussi qui sont là. Et il y en a ceux qui... Abandabwa, ça reste toujours le bastion du parti. Pour l'instant, c'est le silence radio, effectivement, parce que tout le monde, chacun cherche qu'est-ce qu'on fait, qu'est-ce qu'on fait. Mais donc, nous, le noyau qu'on a dit là, la direction collégiale, on s'attelle aujourd'hui à essayer justement d'analyser la situation actuelle à Mayotte et qu'est-ce qu'on peut apporter comme solution pour sortir du chaos aujourd'hui. Tout le monde se plaint aujourd'hui. Tout le monde se plaint, aussi bien à Mayotte qu'en France, tout le monde se plaint. Et justement, donc, on s'est dit, nous, en tant que parti politique, on a ce rôle-là de construire le projet de l'avenir. D'accord. Notre travail est là maintenant et on essaie de construire ce projet avant d'essayer de fédérer du monde dessus. D'accord. Donc vous êtes là, vent debout. Le parti va repartir de bon pied. On va essayer de faire renaître le parti de ses cendres. Et les adhésions. Oui, est-ce que le parti renaîtra de ses cendres d'ici les européennes ? Je ne peux pas trop dire, mais c'est dans les visions quand même. Il faut quand même qu'on soit présent dans toutes les échéances. On fera comme d'habitude avec les forces qu'on aura, mais on sera toujours présent. Ah, vous êtes confiant, hein, pour l'avenir. Voilà. Marahaba, risirongoa zizo razirongoa pia ha lugha ya Shimaore. Kabla ya wasongia harumwa shikandre yangina, bwana Abdou Mlanao, Abdou Ali, nde namna yo, ritso zia mwana pvapvi harumwa shama ya masosialisti, hali Maore hunu, Maore nde namna razona Farantsa, shama isitsambaliha. Shama pia zo rimwa shengwe. Pia shama za siasa za Shifarantsa zitsebweresewa rangu mwaha zuzi. Rimwa zo mwaha jana, 2017. Mwaha jana. Yani, wakazi wa Farantsa, mana tsi nde Maore hunu tu be nde Farantsa kamili, madza zi parti zandiso lemedza. Donc, ika ilazimu ike mba watu wa adapter zi maendeleo ya parti na ya matarajio ya wakazi. Iyo nde pvahanu male zi parti za Shifarantsa pia zo, tsi nde socialiste tu be pia zo, kazashinda zazilinganisa na matarajio ya wakazi. Donc, Macron kati aja, wayashinda ono mwana ndzia ya uvira. Avire vavo, donc, weka kafanya maha mengi. Fanya mkimba même pas 6 mois avant les élections, a déclaré candidat. Be pvanda leo arenge, pvanu le mbane wakohodza wantru. Donc, tout de suite, ashindi aviri. Maintenant, est-ce que atsoshinda ajibu ya matarajio ya wakazi pvanu ta manda hetso komao? Sa, silinda ruone. Silinda ruone. Basi pvani, neka risizunguha mtru afanya kosa muna ishama ya masocialiste. Itsoka de Macron waye waye, mana akao. Itsoka de wale warongolwa mafrondeur, mafrondeur. Yani rika shandza ya bulu moja be wabuzwa koti ya bide hao. Halafu, au ritsorongoa de François Hollande waye waye, ilio amba de akana mamlaka, so akavinga itsi. De mbani. En fait, tsitsorongoa amba pvwa mtru fulani de afanya dhambi fulani. Mana en fait, de rongoa shizungu mba c'est la faute collective. De nakorongoa pvasanu mba zishama wizo wizo, mana tsi ya shi socialiste tu be zishama za shifarantsa wizo zo pia zo, ha ujimlifu wazo, kazashinda zajirekebesha na matarajio ya wakazi. Donc, certes, pvwa ya mafrondeur, pvwa, be songa ajali swafi swafi, de pvo ile mbane zishama wizo wizo, songa de hatru hunu, wiyo, ishama wiyo wiyo, kayashinda yadzilinganisa na matarajio ya wakazi. Mana waye Macron, katama ezi situation ini, aono mwanandzia tsotso aviri, aviri. Ashindi avingi duja, aviri. Basi mbani na mbani de alawa harumwa ishama, Maore hunu yani. Hatru hunu. Farantsa risijua wengi be Maore hunu. Hatru hunu mababa kurakanao wala wapiyao. Tabaki pvapvo de Ibrahim, ne raha warenge uvumuzi mwana pvapvasu hoya nongalia sitrongo. Donc, karisumtambisha, rimshia arenge nafasi yahe, ajirekebeshe, ritsomzunguha halafu. Be wawaka walawa, karashinda non plus mba rimana, mana rika rito poser suala mba, wanu risifanya politiki ya mbani. Rika risifanya politiki ya Maore, basi kula mtru alio mbani avotewa pvani, lazimu andre ho zitanafu za Maore zilio. Donc, iyo mengoni mwa zitrongo zatsonga ta, wanyatru wengi, surtout wanu wavotewa, wandra en marche, mana leo yo de sirikali, na shijua mba Farantsa oho. Neka ula wa Maore hunu wenda Farantsa oho. Kusina watru wahukingiao, yo laha wa man laha. Pvapvo yani musuwaelewa. Suwaelewa fete. Wala basi wakati wakolawa, rihadisi fete pvo ndo wakolawa. Basi wao yaho. Natama mba ishama itso regea isisemizi ta ipvwe ngao marude namna yaka. Hodari, hodari tu mana de ndrongo mba wani lazimu ishama ike na maendeleo ile mbane yasujibu ya matarajio ya wakazi. Donc, pvanu rilungwa pvanu, wasi risufanya hazi, ha utsaha ringalie i Maore wiyo wiyo, na wakazi wa Maore, matarajio yao ya havi, taabu zao za havi, trini lazimu rizivinge, ata rijibu matarajio yao. Sima yo de yatru rôle ya shama ya siasa. Donc, wasi ra harumwa uzunguha zitaabu zo zinanue, rizielewe ha uzuri, ha uzuri, rizunguhe malalao, ria adapte. Marahaba mengi. Kabla ya Kizungu ya ngomba le livre blanc. So, le livre blanc. Le namna ya shionjeo. Ya rahara. Ben Ahmad ata hajue, mana rongoa pvala mba, apvasa pvani Parti Socialiste hunu, tsi mtru moja tu tsi de ayi raisi yo be pvwa direction collégiale. Naam. Ari monu pvapvo direction collégiale yo mbani na mbani ndo le monu pvapvo. Direction collégiale ivingwa na watru wararu, de wami, na Mohamed Boussoury, na mnyatru mzungu arongolwao Laurent Souchard. Ewa. Ama bahaba ko wajau. Wajau. Souchard ngena. Basi, kabla ya ubua shikande yangina ya litangazo lini, ritsorenga wananyatru waili harumwa telefoni, be na wabaki de harumwa zizo za masosialisti, mana ramula wa shikande iyo, basi karitso iregea tsena. Naam. Tafadhali. Allô, assalamu alaikum, bonjour. Allô, salam alaikum. Allô. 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 Oui, risuvulikia. Ah, bonjour. Karibu. Bonjour. Oui, c'est monsieur Hassan Youssouf, j'appelle depuis Anyoundou. Oui. Je pose la question suivante. Oui. Aux dernières élections, on a vu que les villes à forte population immigrée ont voté pour la gauche. Alors, je demande à notre intervenant comment il interprète ces résultats. Est-ce que par hasard le Parti socialiste serait l'avocat des partis immigrés ? Merci. Merci, monsieur. Alors, aux dernières élections, dans les territoires à forte immigration, voilà, on a voté pour la gauche. Alors, comment vous analysez une telle situation ? C'est un pur hasard, à mon avis, parce que sinon, on aurait beaucoup d'élus, hein. Hein, et pourtant. Donc, moi, je trouve ça, c'est un pur hasard. Et peut-être que les candidats qui étaient dans ces régions-là, peut-être ils ont su accrocher l'attention de cette population-là. Mais sinon, si c'était si facile comme ça, ben, on aurait des socialistes partout élus. Parce que ici aussi, on a une forte population immigrée, et pourtant. Et pourtant. C'était, voilà, wangina, wavili, Sozia, nao. Allô, assalamu alaikum, bonjour. Bonjour. Wami Monsieur Bako. Aha, Monsieur Bako, karibu. Wami Surungwa Shimaore. Tafadhali. Ntami poser suala mnyangu wao. Azu, asino, asurungwa wapvo mbari, waye asurungwa tambu za Maore, tambu za Maore mbani kasizijua leo. Waye kam Parti Socialiste, mbani kasizijua, yani tamtu, mana za wa leo, asijua tambu za Maore. Tambu ya Maore moja tu, immigration massive. Na ni Parti Socialiste, yo de shimu ivenzao. Wanyu venza wadjeni. Pvanu wasi mwana bwe mtiti, mwana kayu, mzungu wa mwana kayu mtiti, msenda sahavi, urongoa wa voti wa ndogo, mwazili da wande harumwa parti ilo wa pouvoir leo. Parti yo isurvili. Mana immigration kaizia wala kaitsuzia. Mana tini kale urongoa wamba, msuzungu wa solution ya Maore waita. Solution ya Maore moja tu, suala la Maore. Immigration de l'Union Maore. Yo pia yo msijua na nyuma Parti Socialiste, mbala matso, sibabu, amba mtsovoti wa meso mana wana wa migré wale, ndi wa mvote oni, suala la bwenu la rongoa babo yo kweli, wana wa migré wale, ndi wa mvote oni. Ndi wa Maore swafu wao, yo tamani mlo nayo. Yo de mana mlo wamba msudi sawa, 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 suala la Maore. Wanka msudi amba Maore watambia na immigration. Ah, basi, ok. Aiwa. Marahaba mengi, marahaba. Jije. Rimwambie tini mwananyatru apvo ta, aelewe. Jawabu la dzangu, en fait, djelika kweli tunguzo mba, ma socialiste de wa, de wadjeni, basi, toka walawa. Abu sinelewa. En fait, i watu tsumbula na shatu namna iyo, wasiri wabali wanu lio, amba itambu tini, mana affaire ya ma immigré ni kaya wandisa leo. Simazi ta wakati bwana ka pvanu, ni akano mana shini mba, une bombe à retardement. Raha, ba mana ka président shiri. Donc, ça veut dire, maza ini shtu ilo yangu hangu hale, basi mana tini ta kaisu résolver hata leo. Buka Mitterrand ka pvapvo, ala pvapvo, buja Chirac afanya manda mbili, buja Sarkozy, buja ta sira wasi leo, ni toujours, kula suku, de ulo wilo. Donc, pvwa tambu ilo harapvo trini. Yo de shtu arisiri zungu hao ripare tambu, yo pare nikali pare jwa tambu hani ilio, pare dalao. Mana ta para leo, dalao kala, tambu ka para hona, ma dalao kala para hona be. Ewa, nisifikira ma mwananyatru aelewa. Be, anba ushabaha tsena mwananyatru adzisa swala lahe, amba nihudzise. Naam. Riono pvanu collectif na wale wa défendre zi haki za shimaore, wandisa rabuzi ubalilia hazi za wadjeni, préfecture, wande banda wala pvapvo Jacaranda, lazima mkini wafanye na zangina. Na zangina. Riono waka wande laboratoire, waka wande kula pvahanu washindao, wafanye trongo amba watu wa maruhe, waone zizo wazidaiwo, wasizifanya. Shama ya ma socialiste isona jeje, ina dzitso trini ya trongo maulizi. Riziona pia tuzo, de pvanu la tulio, toujours lio la actualité ya mwana wazungu, c'est que malgré pia tuzo, de mana za haki, sa watu wasonesa kweli kweli zitambu zilio. Wazungu waja pvanu ma ministre, pia watu waja pvanu, ta pvunu ma préfet, pvunu ma shari, aba, pvunu hata shama yangina tu ya ma préfecture ya hamba, hitini, mahususi ya de immigration, de toujours donc asukiri. Donc, wasi interrogation ya de wamba, pvwa shtu ya lamu ni pvapvo lazima rijue. Mana, watu pia wote mabebesa. Rangu midayo, rangu mahayo wanao ta leo mba shtu kasikiri urengelea. Siko pvwa shtu ya dzama hari wapvo. Lazima uzungu shtu tari para. Atari para. Voilà. De namna iyo. Risirenga mtru siti kabla ya ubwa shikanda yangina, au mana wawengi swafi. Soma rabuzi lini la jahonu, unu mtru ata disa wamba, mana trini ta makati do mana wa Maore avote wao. Ikao amba waye harumwa sirikali ikao shiru shama moja, ya wantru walio shiriju. Mana trini lera ndrao ta wasili Farantsa no, baraza la madéputé au masénateur, lera kao harumwa parti ya hele, waye ukubali kila sheria irengwao, tala ukana ya kinyume na Maore. Après asurongoa pvanu amba arenge mfano wa mera wa Shirongi, ikao amba hari leo pvanu si dailia isirikali, ne risujua amba mpaka wa hunu Maore, ifanya hatu Maore, turongoa jeje, ina mafuru mafuru, kila mtru atsaha wasingia hela redi na hela tamani. Zulu li suala lilo mba hazi ya kusudi ifanyishihao tsi djuvanu, harumwa suala lilo. Wala kayandrisa leo. Donc, wasi leo, sudisa masuala mba watambu. Kashinda para itambu, ini mana kashipara para lidalao. Ndipo kashipara itambu, kweli kweli ilio. Ma élus watru, wandra oho, wami ntsurunga, watambu yangina, ili mba ni wasetsa ridiriki wajau. Leo kamba ne itsi yatru ni rusuvinga hamu. Les socialistes tu. Ezi shama zatru, shama warani, wasifanya siasa tsi djuvanu, risenda hamu. Kapvwasi ta shama deini, waliamba wa mwaditsa mba Maore ya meso deivi. Kula mtru asulungwa zahe. Be kapvwasi amba pvanu, la pvanu, risenda pvanu. Donc, iyo ntsipiki mariyo de mengoni mwa zitrongo ziritambishao, amba effectivement, tara mwasidi woho, tadjeri na wandzani, be puisque karisina direction claire. Donc, lazima madhwamana watru wale kwasina shabaha ya ukana nguvu tsi zale za udjidailia. Mana amukao harongoa trongo sipara mba hunu watru wasonga zangina. Donc, itambu ya de pvapvo. Wasukula sulunga mba La Réunion, La Réunion, La Réunion, La Réunion. La Réunion wafanya projet zao. Donc, waheka wa droite, waheka wa à gauche, be waheka waenda ta washia i La Réunion, wo ujua shitwa ila gwao, mana wasina direction ya wende. Wasi hunu rakara shinda rapara i bahati yo, ata rawasidi harumwa niveau iyo. Mara muro kula kete mba itsi yatru ni kaisu dirigewa. Yani karisina direction tsi yale. Kweli rana démocratie, d'accord, be risenda havi. Donc, msadja de ulio. Lazima rikane falaki moja. Lazima rikane falaki mba risina de hunu. Nahodha ke moja. Wakati yo, lazima, wasi wanadamu, kwa mfano, kana fikira zahe, c'est vrai, kutoka socialiste, kutoka MTM, kutoka Tchimbani, ono, be risenda de havi. Marahaba. Alors, avant de feuilleter avec notre invité l'actualité de la semaine, voyons d'abord ce qui a capté notre attention aujourd'hui même, ce vendredi 19 octobre, la commune de Tsingoni, d'où vous venez, vous êtes de cette commune-là, vient d'inaugurer ce qu'on appelle la maison des services publics. Je pense même que c'est une première à Mayotte, n'est-ce pas ? Oui, il y en a un au nord qui fonctionne déjà depuis quelques années. D'accord, merci de nous l'apprendre. Mais chez nous, oui, moi, je suis fier parce que c'est un des projets, si ce n'est pas le seul, qui a été conçu, imaginé, conçu et réalisé pendant le mandat 2008-2014, dont j'étais adjoint au maire à l'époque. D'accord. Donc ça, j'en suis fier du fait qu'aujourd'hui, enfin, on inaugure cette maison qui a tant fait couler d'encre. D'accord. Alors, cette maison se trouve à Kombani, sur la route de Kahani. Kahani. Ça doit être une grande maison. Après 5 ans de travaux, hein, ça a nécessité 5 ans de travaux. Donc, c'est une grande maison. Le bâtiment doit accueillir les habitants de la commune de Tsingoni, mais également ceux de la communauté des communes du centre-ouest. Nous allons, si vous le permettez, écouter Zauna Kisaindou, qui est adjointe au maire. Elle est chargée de la formation et de l'insertion professionnelle. Pour elle, cette maison des services publics va faciliter la vie des administrés. On l'écoute. Elle est au micro de Aurélien Février. Ils n'auront plus besoin d'aller jusqu'à Mamoudzou pour aller s'informer ou faire leurs démarches dans les organismes de l'État ou les associations en matière d'insertion et d'emploi. On retrouvera le Pôle emploi, l'association Tifaki Asie, la mission locale. Il y aura également l'office de tourisme, ainsi que le GIP Cariforef. Ewa, rikia vavo, senyesa amba yo trongo ndzuzuri, tsokurubia wakazi, kawatsola watsena amba wasenda Mumoju, au wasenda dihavi vo wakati wa pare matarajio yao, yo trongo ndjema, haho ju. Alhamdulillah, si, mana izo mba itsopvunguza mapapezi ya embouteillage, mana kula asubuhi wandru vinga pashika Mumoju, na Sulemani tsudjuwa tsipare karibu na wasi. Donc, on sifiki mari neka i service public isenda heli ya prévoyewa, wandru wengi wakatso shuka tsena Mumoju, watsozia kama Kombani. Tsola Mtsangamsha tsozia Kombani, tsola Shikona tsozia Kombani. Donc, itsopvunguza zi embouteillage, mlima Kombani ushuka Mumoju asubuhi. Basi, urongoa pvala amba unu mpango mwakatayarisha lera wanyu mwaka shiriju de namna iyo. Naam. Basi, ikaye hangi hamba hazi zende ta maha mitsanu. Non, non, non. En fait, i programme wa yandrisiwa wafanyilwa hazi. Ika presque madza ika iko pratiquement, kati watu wakodjo voter ya 2014. Be leo shamba watu prévoir mba ini tsorenga mwezi moja, be djarenge mwezi mili au miraru, mana yo de hali ya zihazi heli zaka. Donc, izo pvo yarenga maha mitsanu de zitambu za hazi, na itsi pvo ilio heli yayo, be kayaka tambu zika zifanya pia avant mandat ukoma, pia zika zi régler. Tuna problème technique zaka zazia tako homo inauguré. Ewa, be kayaka amba tambu ya shandza, na zile mana zo pia urtambisha munu. Kweli tambu zo pia zaka be inu kama inu de projet ya handa, lumbane, ifanyishiha, yani itwaliwa, irengeledzewa, ilipvishiha, ifanyishiha, ikomwa avant i mandat ukoma. Aiwa, mana, pvapvo, watu, watu wandisa projet, apvasa pvanu, watu wali pvanu, apvasa fanya sa projet, apvasa sa projet pvanu, hata itso wandisa ufanyilwa, wote kama za mandat ikomo, ta watu wangeda watu fanya o ihazi. D'accord. Ihazi. Pvapvo, na kwana nyumba ya udza la sensité na, onto ewa, kukadza bwela handa leo. Kombani raha. Kombani, irendeha dagulai zine karitsaha la mkabala pia uharihari ya Maore kula heli. Iyo tsi mbovu. Uripva ushabaha pvapvo, rizirongowe tsena shimaore rumvulike wa izaunaki. Namna aona utongozini, pvo zilio amba watu watsamilia leo nyumba itsovingao sirikali nyengi au marahi ya sirikali, yalio amba yatsovumudza wakazi tsi paka wande mumojo. Namkaribu, narimvulike. Bâtiment inu ritsamiao leo, ripvendze riwahe, pare riwanguse wakazi watru wasendre ta mdjini, haujua amba pvwa tambu za embouteillage, pvwa tambu za marke, mana la plupart wa watru wazunguhao hazi, donc, au lieu ya wasi walisha wendre ta mdjini, ruono bora, ruwahe nyumba inu, rihire mbiro zilo mdjini, zidje ziketsi hatru hunu leo, pare wakazi watru na wasiriko wa communauté de communes ya Centre Ouest, wapare, wadjipare hamwa canton yao. Chef de, ewa, sifikira amba, pvo wananyatru walio, pvo walindao, tafadhali. Usenga wangina. Allô, assalamu alaikum, bonjour. Alaikum salam, kana baraka. Abdou Kombo. Au, urongoa murashitiya kudzisa suala bwana wolo pvapvo. Na mahadisi haya yarongoa amba rangu hali migration ya qualité ni kama kashindri ya tolo. Be pvapvo, nangalia be pvapvo mwananyangu. Mwananyangu, pvapvo uregea harumwa shikande ile ne mazari karidi shiringi harumwa shikande yangina ya mtsamili. Ewa, be ika ilazimu ristehi tsena imuhimu ya litangazo. Be ritso uswamihi leo, itsoka msomo ya wa watsovulikia o wangina. Haya, ritsovulikia. Haya, basi, halo basi. Marahaba, marahaba, asante. Aha. Nangalia fete maana, wakati Sarkozy, kayaka mkhalasi ya raura qualité inu. Waka usongefu hata wao wako funga midzo zao kwende za wao wenyewe. Leo qualité iyo tafadhali. Na, wao sababu za kam, na bwenu Rukia Alhadji, maire wa Shyorongi, arongoa usubuhi. Amba kula tsuku wanadamu wasifaidzo 300. Be adala karongowa, amba wangapvi de wangia. Marahaba. Assalamu alaikum. Marahaba. Ewa, marahaba mengi. Be risibaki harumwa ini shikande pia raibua, yasuwana na ini trongo ndjema au tsi ndjema, upara sirikali irikurubie wasi rilio harumwa malago yalio mbali mbali na momoju, au wanadamu wasiona jeje. Si, iyo trongo ndzuri. Mana leo, wamuvoreha watru waketsi Bweni na Mzwazia na Mtsamboro na hakwaho wafanya hazi momoju. Mana watru wali lazima wahime 4 heures du matin, kula suku. Washuke hunu waketsi, wakabuji waketsi mpaka ukwari. Parce que sinon, wamwela 3 heures watsaha na mlagoni, mpaka waswasili ho 19 heures. Mana zi embouteillage za nyengi. Donc, yo kamba ne leo zi sirikali zilio momoju, zisuhea malagoni hatru ho, simare trongo ndzuri, hautsaha justement, watru wasutambiha nguvu, amba wamenye wakati, mtru atsaha je momoju, afanye mana trongo wa lera moja, mpaka amenye pia journée, mana ndzia kasubiriha. Ewa. Erso parlia pvani, siti ya irongoa mwana pvapvi pvale, rinahanidze amba pvutsojo katsena na pvahali pvwa uza lasansi, harumwa ikomini ya Tsingoni, tsitu, pvutsoka tsena na Tsorongoa nyumba pia ya police municipale. Watsopara nyumba pia yao, itsoka ukaribu na ini irongolwao Watsoka mwana maison de service, watsoka mwana pvapvo. Halafu ini lazima trongo ndjema zaidi. Mkini ribuwe shikande yangina, urisirenga mtru kabla ya ubuwa shikande yangina. Mrenga. Allô, assalamu alaikum, bonjour. Usidzivulikie. Wami ntso hukupia kama nirenge wangina. Basi usinikupie. Ah, basi zima radio yao. Simrongoza na buzo kana baraka, sabu mwafete. Alhamdulillah, alhamdulillah. So ulikia. Ari ntuzo destese zao. Ewa, si mwezi ni pia watru mvulikia litangazo. Laukana watru wabua pawa zangina nyengi mbali na mbali yo. Bensi fikira amba watru pvendza mdjini hunu. Shilo amba watru pvendza mkini wafanye rali ya uhimana, shuka mazati ya watru wazea. Donc, mdru asomla amba asifanye hazi lijo. Wawengi watsotukiwa, be, watru wasinda tatso, dzia mana hunu pvo pvendzwa, mana pvo trongo nzuri mdru azona hunu wakati kia. Naam. Sitenda mbali paro wanyangu wa paro ngwe wajabu. Marahaba mengi. Ya, ili pvo warisaidia tsena ndjema ndjema, mana kweli, riwono pvani pvwa trongo zatulwa ndziani amba za usaidi maesha, Maore harumwa billets za avion, na wa Maore wafaliki de ile, wazea de ile, enda ukana ya hali ne ya rututu. Pvapvo watsotana bahi amba passeport iparihanao Kombani, de uyo sawa sawa na ile uipara umomoju, watru watsobaki wafanye zao de Kombani. Risengana, aha. Risenda shikande yangina. Shikande yangina. Alors, lundi dernier, monsieur Abdou Ali Mlanao, ce fut le début des événements d'Anjouan. L'île s'est réveillée sous des barricades sur ses principales voies d'accès. Manifestants et forces de l'ordre ont commencé à s'affronter. La situation s'était un peu calmée depuis la tenue du référendum boycotté et contesté par l'opposition et la société civile dans les îles Comores. Elle vient de prendre une nouvelle tournure tout de suite après l'annonce par le président Azali, par le chef de l'État, de la tenue des élections présidentielles anticipées l'année prochaine, en 2019. Alors, nous allons d'abord suivre le déroulé de ces événements rapidement avec notre correspondante sur place, Faiza Souley Youssouf. Le ministre de l'Intérieur de l'Union des Comores, Mohamed Daoudou, a tenu un point de presse ce 15 octobre suite aux derniers événements qui agitent l'île d'Anjouan. Mohamed Daoudou a affirmé connaître les instigateurs des barricades et autres manifestations qui ont secoué l'île ce lundi. Selon les informations à notre disposition, nous savons que ce sont les autorités de l'île d'Anjouan qui sont derrière cette opération, à commencer par le gouverneur Salami, a affirmé le ministre de l'Intérieur, et de citer le directeur administratif et financier de Salami, son directeur des impôts ou son contrôleur financier qui ont été identifiés selon lui. Mohamed Daoudou a par ailleurs confirmé que des citoyens étaient bien munis d'armes ce lundi à Mutsamudu. Les routes n'ont pas seulement été barricadées, mais des citoyens ont fait usage d'armes à feu pour affronter les forces de l'ordre, a-t-il déclaré. Un couvre-feu a été instauré à partir d'hier de 20 heures à 8 heures du matin. Le patron de la police a par ailleurs fait savoir que le port et aéroport d'Anjouan seront activement surveillés car, a-t-il dit, nous avons des informations qui font état de personnes qui partiront de l'île de Mayotte en kwasa afin de déstabiliser le pays. L'Union de l'opposition a quant à elle publié une déclaration dans laquelle elle soutient la population d'Anjouan pour ce soulèvement spontané, pour manifester son refus des emprisonnements arbitraires, du musellement de la presse ou encore de l'instrumentalisation de la justice. Moroni, Faiza Souley Youssouf pour Mayotte, la Première. Alors, est-ce que c'est une actualité que vous suivez au jour le jour, monsieur Mlanao ? Bien sûr, parce que c'est juste à côté de chez nous. Donc, on est attentif à ce qui se passe chez nos voisins, parce que ça nous concerne directement. Pourquoi ? Parce qu'effectivement, tous les Mahorais aujourd'hui, sans exception, on est absorbés par cette vague d'immigration qui vient d'Anjouan. Et ce conflit, moi j'ai peur que ce conflit, justement, nous apporte encore un autre flux de réfugiés politiques ou de gens qui fuient les représailles et qui augmente encore le lot des immigrés. Donc, effectivement, ça nous intéresse au plus haut point de suivre ce qui se passe là-bas. Et on espère une issue heureuse à leurs revendications et ce qui se passe là-bas. Mais en même temps, ça nous fait réfléchir. On dit, heureusement que nos parents nous ont et éviter Orienter vers un autre destin politique, oui. Que ce destin-là, parce que sinon, on serait aussi concerné aujourd'hui avec ces conflits, avec le fait, les libertés d'expression n'y est pas, la justice est arbitraire. Donc, heureusement, chez nous, on vit pas ça. Et on se dit, quand on entend ça, on dit, Alhamdulillah, on n'est pas là-bas. Alors, information de dernière minute, nous avons appris qu'un accord est intervenu entre le gouvernement, bien sûr, représenté par un ministre, et les insurgés, représentés par le gouvernorat d'Anjouan. Et ce qui a été admis par les insurgés, c'est qu'ils allaient rendre toutes les armes, c'est bien cela, d'ici 18 heures. En tout cas, ils doivent rendre les armes d'ici ce soir, 18 heures, et contre la liberté. Voilà, c'est la condition ou parmi les conditions qui ont été signées entre les deux parties. Donc la réunion d'hier soir a eu lieu alors, et a porté ses fruits. Apparemment, oui. Ça a été annoncé qu'il y avait une réunion hier soir qui allait justement réunir les protagonistes pour essayer de trouver une issue. Heureusement pour eux, parce que quand il y a commencé à y avoir des morts, c'est très grave. Et j'ai appris aussi qu'hier, il y a eu un kwasa qui est arrivé avec un blessé. Blessé. Voilà, donc c'est ce que j'appréhendais, qu'en fait, qu'on soit à l'arrière-plan, à l'arrière, qu'on appelle ça, l'arrière-plan de ce conflit. En fait, soit le repli de tous ceux qui sont poursuivis là-bas. Et donc, s'il y a un arrangement, c'est tant mieux. Moi, j'ai une question par rapport au silence de la diaspora comorienne. Vous, en tant qu'homme politique, qu'est-ce que vous en pensez ? Nous, on le voit souvent, ils se gênent pas pour manifester à Paris, les grandes villes en métropole, voire à La Réunion, quand ils font des rassemblements devant la préfecture à La Réunion, quand il s'agit de la question de Mayotte. Là, quel est votre sentiment par rapport à l'inexistence d'une mobilisation pour s'opposer à ce qui se passe ou dénoncer en tout cas ce qui se passe chez eux ? C'est un peu surprenant, enfin, parce que quand même, comment se fait-il qu'effectivement, quand il s'agit de Mayotte, il y a partout, à Mayotte même, aux Comores, enfin, à Métropole, il y a la diaspora se réveille. Et là, quand il s'agit de faire leur révolution, ce qu'il s'agit de ça, de leur révolution pour rétablir un peu l'ordre chez eux, eh bien non. Alors qu'il y a des médecins, il y a des docteurs, il y a des diplômés dans la diaspora comorienne, et pas les moindres. Et pourquoi ils se taisent et qu'ils laissent leur pays sombrer comme ça, au fil des années, dans l'absolutisme comme ça ? Et donc, c'est un peu inquiétant parce que il y a quand même une bonne... Et c'est eux, justement, qui font vivre les Comores, en fait, quelque part. C'est la diaspora. Et pourquoi ils n'arrivent pas à instaurer une certaine façon de révolutionner un peu la mentalité de la classe politique comorienne ? Kabla ya urenga wananyatru watsohira, mana lazima watsolagua trongo zini ziwashapisa usiku zini pia. Mkini rirege mara moja shimaore, hawandrisa na waziri wa zihabari za ndani, wayi wayi, urongolwa Mohamed Daoudou. Ili amba akorongoa zizo afikirio na watru wani ikao de wakawahima Ndzuwani, wakofanya zigidagida. Narimvulike. Wandru ikao ndo wapanga uze ndrongoo zinu, wande madhwamana wa sirikali ya Ndzuwani. Kazidjatsa sa zivenuha, sirikali ya Ndzuwani yatrendelwa ne gouverneur wa Ndzuwani, Docteur Salami, wapanga eze ndrongoo zinu, oka holaye DAF wahe, holaye trésorier, holaye directeur des impôts Ndzuwani, holaye contrôleur financier, nane maconseillers wahe wontsi pia wa identifielwa sur le terrain ili wafanye ze ndrongoo zinu. Apvo nge mahakama ngwadjo fanya hazi zahao harumwa ze ndrongoo zinu. Sha sisi ngarishukuriao maraya. Hoka watsanganya hadaona wahifadhi, wakaubua ze ndzia ili usalama ne amani uke harumwa entsi. Sha izo ridjuwa ndo ukaya sirikali ngaidjo udjibu he namna ze ndrongoo zahadja. Apvo le djawabu ngalidjo utola. Asi kandza ronese ukaya zinu tsi ndrongoo za uhusu opposition, hoka e opposition ngwao harumwa dialogue politique, sha zinu ndrongoo ikao zipangwa ne madhwamana wa sirikali ya Ndzuwani. Tsena ndo ukaya warengwa hanzima. Hanzima ndani ndo ukaya wadécidiwa couvre-feu harumwa e préfecture ya Mtsamdu. Eza pvili ndo ukaya eze frontières pia za Ndzuwani tsundwao zihifadhiwa, nemba wahifadhi, wala police, gendarmerie, FCD, hukaya ilawa na ukaya wandru mafujari walawa harumwa lesiwa la Maore, warenga kwasa kwasa, walawa Maore, ili handza wadjile Ndzuwani, wadjate mdafana. Ewa, uzikia vavo, wanu watru wala Maore, de washuka Ndzuwani, walofanya gida gida, hali wao wa Maore, waye, heli nelewa wasurungwa wao ma mercenaires, au ma, be ha heju, wala Maore. Be préfet arongoa zo trambo. Préfet arongoa zo trambo. Yo nde shi Comorien. Oho tune vwa warongoa amba zo trambo be asaha tie toto tu yi sirikali ya Mfarantsa. Yo nde shi Comorien, toujours kama victime. Be oka sona zo wasifanya wa wenyewe, wa ulao tsi yao wenyewe, be toujours kamba wale Mfarantsa, ba sheni kapvo le toujours dafanya o mashaka ni wao wenyewe, wasikazi bunduki wa ulwa nyao, wasonga ba nde Mfarantsa. Wao, amtsi swamini mba wandru wala marono andrao, be nde wao na wao. Sa, arongoa shitru ilio ndziro hauju, haoho, c'est que masiwa yao yo mararu, mkini Mwali lo walo mwana papi tranquille, be woso wana wao na wao tu da rabusi. Entre Wandzuwani na Wangazidja, kawaswili na luha. Madhwamana Wandzuwani, madhwamana Wangazidja, kawaswili na luha. Donc, wao tu kashinda wadzirekebesha, sasa mba sirendre oho, rafanye trini. Na wao tu walio kashinda wadzirengeleza wao wenyewe. Donc, yo nde taabu yo walinayo, aisa waka poro fanya trongo, toujours ka nde Mfarantsa dafanyao jao, dafanyao jao. Ono, alors que wao wenyewe warenga bunduki zao wao wenyewe, wafumu wanyao, wasonga mba Mfarantsa nda afanyao. Ewa, kabla ya wasubu wa shikande yangina, ritsorenga mtru, ilio amba, ritsowamia, karisijua dembani, be ritsowamia wake, wakuti mana madzala, le raisi kurubia ya umaliza litangazo. Tafadhali, erisivulikia. O dembani, allô? Karibu. Ewa. Oui, wami Maresal. Ewa, tafadhali, Maresal. Kamkuti, kia? Bien. Oui, non, mshangaye, yani, tafadhali. Zanunga pvo pia, mwansa pvo, sizaenregistré, msompara mlanao en privé, soit dit. Yo, basi umenasi. Non? Akoso. Rusuvulikia. Non, yo si menace, si, wono so manise. Mana osi manifa. Donc, kartsoma na mtru wangu. Nde siti au ami. Oui, oui, sizame mdjema zangu husu swala la Komoro lo. Ilazimu likiwa kweli. Mana uone sababu amba hau woho. Wami suhambia amba jusqu'à l'épreuve contraire, yani, kawatsi uonesao amba i Maore, itakuwa réellement na wandru wao. Iyo ilazimu mwizwe, ikiwa masikira zanyu. Ulawana na élément nyengi lo nazo Farantsa, msituhu amba isitufo, raha esi mwelebao. Na mwizungu ya pasa pasa wanyu, zi parti politique. Uhusu tangu zilo Ngazidja na Ndzuwani. Yani mnamjue amba hele stokao. Azali uwo sous-préfet ahetsiwa par la France. Donc, bêtise zo pia, ilazimu wowo, niambe wadjema zangu wa Ndzuwani, wa Mwali na wa Ngazidja, amba tangu zo zilio pvapvo. Wasi wa Maore, rimwambiani muda mwengi, amba pvwa taabu, harumwa masiwa yanu, pvwa inégalité pvapvo, pvwa discrimination, pvwa nazo leo, wanyo, wasenda no stanabahi, wasuzijue pvo. Suala langu ndeli niwadzisao. Eba neka leo i Maore kayaka mbali. Mtsoenshi djedje, mtsofanya djedje, leo mbali ya so mhuyuniwo. Haizo, namsikane mihono, ha kweli, mwambiane zikweli, mwedjelelo kamba mstehi wa Maore, mdzistehi na wanyu, hana melo kamba zibêtise zilo Maore pvapvo, zisuke, wami sitoregea nyuma, yani trongo za immigration zo, be, le mana mbani mlanao. Wami tsika ma parti moja na wawe mla sisena, nyengi tu hambiazo. Marahaba. Socialiste. Marahaba, ewa, Maria Hassan. Ngo mtsoze hadisi en privé. Voilà. Ewa, marahaba mengi, risirenga wangina kabla ya mana baki zikande ziraru. Risirenga. Bakar, tafadhali. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Karibu. Msuvulike. Ewa, ewa. Yani, Sara Diobe. Ewa. Ewa. Suvulike. Siyezi pia wantru wadungao harina mparano unu pia. Na wapva mba Mwenyezi Mungu atsoridjaanlia la khairi zike mema kama Mungu apvendze, insha Allah. Amin, insha Allah. Pvapvo ntsanla gwe hana mna ini. Allô? Yani ntsani waeleze mba ulana ntrongo zo zilagulwao tsisamini mba Mfarantsa ana fuvu, sikera ilabwa. Allô? Usuvulikia. Usuvulikia ndjema ndjema. Wao nde udzivulikia wao nyuma wao, udzivulikia wao nde ubabani hao. Ntsani gwe hana mna ini mba tsisamini mba Mfarantsa ana fuvu pvapvo. Pvapvo, allô? Wami ntsumkiani. Pvapvo. Ah, usidzivulikie oho, wamovulikia télé yaho, au vulikia radio yaho, pvo utsaha uridjibu nede una telefoni. Kapvwasi tale raritsoelewanao. Pvapvo bora uzie, au rirenge mtru wangina. Ntsani la gwe hana mna ini mba tsisamini mba Mfarantsa ana fuvu pvapvo. Vavo Mfarantsa kasina fuvu, mana ka lazima ika wasi kula ndrongo raimu, raimu ngia Mfarantsa, mana vanyingi zifaishiao vavo mba Mfarantsa kasa karenga lfuvu. Ode namna ikao mba Azali alagua jana, na namna alagua jana, kalagua shidhwamana, kasina ustikifu na Indzuani. Vavo yako lazimu wana wa Ndzuani rike ngonyo ndzima ridafo intsi, ha namna ikao mba risirege nyuma pvanu rasike pvani, rasike normal ya tabu sike mndru ajarishinda, mana dje Maore kaka ya jidafo, nisifikiri mba leo karatso jipara harumwa nafasi, ata rajifahari na utukuza ye Maore. Vavo nasopvendze ike mba kula mwana Mkomori anikiyao, jilangu lini, mwana Mndzuani, arenge dhwamana zahe, rida pvanu rateka pvani, riteke sayi wala risirege nyuma. Be neka riregea nyuma, risotulwa shuma harina zimpua zatru. Ewa. Marahaba. Marahaba. Marahaba mengi. Ewa, nisifikiri amba ritsorenga moja tu. Moja tu. Au pvo kati ori bale na zini za swana na Ifarantsa mnofu. Malizana, una mwashikandeni. Assalamu alaikum, bonjour. Bonjour, madame. Bonjour, monsieur. Monsieur, ne vous écoutez pas en arrière, s'il vous plaît. Il y a un décalage. Allô ? Oui, allô ? On vous écoute, monsieur. Monsieur, bon, moi, je... On arrête, on prend quelqu'un d'autre parce que il veut écouter à la fois la télé, la radio et le téléphone. Voilà. Et le téléphone. Risi maliza mkini. Après 2 semaines d'attente, la nouvelle équipe gouvernementale a enfin été dévoilée. C'était mardi matin. Principal changement, c'était l'arrivée de Christophe Castaner comme ministre de l'Intérieur. Il était jusqu'ici chef du parti majoritaire LRM et il a remplacé Gérard Collomb. Annick Girardin était dans l'incertitude, elle aussi, depuis 2 semaines, mais elle a conservé son poste ministériel de Medetcom. Alors, vous avez suivi également cette actualité franco-française ? Oui. On l'attendait beaucoup, hein, et on s'inquiétait que ça tarde à venir. Parce qu'il me semble que c'est la première fois que ça dure aussi longtemps, cette attente pour remanier un gouvernement. Et par contre, moi, ce que j'ai noté, c'est une bonne chose que Annick Girardin soit reconduite dans son poste pour Mayotte, puisque tout le monde n'est pas content, hein, on peut dire tout ce qu'on veut par rapport aux réalisations, mais quand même, je trouve que le fait qu'il soit dans le temps sur son poste et dans la continuité, et dans la continuité, ça permet à des dossiers d'avancer. Notamment, par exemple, hier, on a vu l'inauguration de la brigade de Koungou, de Koungou, oui, qu'il avait annoncé il y a quelques mois. Donc, je trouve que qu'elle soit là, qu'il puisse aller au bout de ses annonces, je trouve que c'est bien. Et Christophe Castaner, en tant que ministre de l'Intérieur ? Qui fut socialiste. Qui fut socialiste à l'époque, oui. Mais quand même, c'était les marcheurs de premier rang et de premier temps. Donc, bon, c'est toujours les marcheurs qui sont dans leur mouvance. Donc, moi, je dis, tout ce qui se concerne la En Marche, moi, j'attends de voir. Et bien sûr, comme tous les gouvernements, il y a des choses qui avancent et d'autres qui sont moins, mais j'attends de voir, on est presque à mi-mandat. Est-ce que d'ici les 3 ans, est-ce que vraiment ça va apporter ce qu'on attend d'eux, aussi bien en France métropolitaine qu'à Mayotte aussi, puisqu'aussi on attend beaucoup aussi de ce gouvernement-là. Mais est-ce que vous attendez à ce que ce soit lui qui soit choisi pour occuper quand même le poste de premier flic de France ? Vous vous attendez à ce que ce soit lui ? Pas vraiment, mais ça m'a pas étonné puisque quand même c'est un des ténors de ce mouvement-là. Donc ça m'a pas tellement étonné que ce soit lui qui, puisque effectivement Macron et Édouard Philippe attendaient, enfin ont cherché justement pour trouver la bonne personne qui pourra vraiment travailler à leur façon. Donc ça va chez lui, ça m'a pas étonné. Ça aurait été quelqu'un d'autre, ça m'aurait peut-être étonné. On arrive au terme de cette émission. Merci. Merci à tous. Merci, monsieur Abdou Mlanao. Je vous remercie. Abdou Ali Mlanao, d'avoir accepté notre invitation. Et puis, à vendredi prochain. Ou à lundi. Ou à lundi, à lundi. Inch'Allah. Très belle journée sur La Première.